Le tuhin video kan hung siem nawk ding an ta a. Tulai ei ram tleng ei enin, ei ram ei khawsakna a changkang ta a. In tin deu thaw hin mobile hai khawm ei kawl a, sung tin hin mimal tinin a nei naw ram sam um ta naw a. A ṭangkai em em a, sawr thiem hai ta ding chun, a sawr thiem naw le a hmang thiem naw ta ding ruok chun tlaksietna tam tak a ni a. Chuong lai zing chun kei khawm ei mobile, hi mobile suok a inthawk hin sermon thar ka hmu dawk ve leiin, chu chu mobile sermon hung thaw ve ka nuom a, sei tak chuong hril thei naw ning a, mobile sermon chau leiin tawi fel takin hung hril tum ka tih. Hun hnuhnung tieng chun unauhai, in tinin mobile nei an ta, Krista dodaltu handset thar ang pieng an ta, ringna balance angin kiem a ta, indo thuthang ringtawn angin hreng an ta, ei inring naw kar message ang hungin, ei Lal Isu Krista chu ei inring naw kar a la hung ngei ding a na. Unau, khawvela saruokin i pieng a, saruok bawka kir nawk ding leiin, van kawtkhar mawia saruoka i ngir ding chu, oi ka rei, van mipuihai in nuin za awm. Video mi lo hlutsak pektuhai po po chunga a thar takin lawmthu ka hung hril nawn nawk ka lawm e.